Neendaba zabantu ke sizazi udlula bona kwezi app. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Besinivile ke betinani ba utata Musa Mseleku bekuthiwe kumaphephandaba uba ebekhe wabanjwa si-stroke wasesibhedlele okanye bengathi uzawuba ne-stroke wasesibhedlele, kodwa ke sewaphinde waphuma caba ngoku. Then emva koko ke sabona utata Musa Mseleku on Instagram eposta kakhulu abantwana bakhe kunye nabo. And then ke ngoku abantu baye baqaphela into ebeni koba ebefake ipicture yakhe kunye nentombi yakhe kunye noMayeni. Wabhala kule picture bakuthiwa usesibhedlele as we speak. Hayi ke abantu kwakhona obuzayo okanye uye waqaphela uba he kwenzeka ntoni, uske wakwaMayeni kakhulu lately, soloko uposta ukwaMayeni. Njengoba ndibona ke nalapha kule picture utata Musa Mseleku kunye noMayeni nentombi yakhe uObanzi, kanti ke ngoku ikhona nenye apho bebesendlini ufake i-reel kunye noMpumelelo, then wathi gqike noMayeni. So abantu kudala beqaphela uba hayi mani kutheni soloko ekwaMayeni nje, ithini into. Babhala ke abantu abangazoyikiyo ke izinto, bathi in Muntuza's words during her white wedding kwakumele kube nje vele kwakusekuqaleni and she did not lie. Now utata Musa Mseleku ke waqala uMayeni i-girlfriend yakhe yokuqala before abe nawo onke amanye amakhosikazi la, qha ke zange kuqalwe ngaye utshata, kwaqala kwatshata uMacele. Uba ndikhumbula kakuhle ke caba ifemeli kaMayeni yayingavumelani nobangene esithenjini, kodwa ke baphele bephinda betshata. Babhala ke nabanye ukuthi hayi uthola ukuthi lo muntu owakushaya ngestena kumuntu wakho and became first wife and thought she won didn't really win. She won the title but you still have his love and his heart. Thole ukuthi if talking love action oyena ndlunkulu nguMayeni, chemistry doesn't lie. He bethunani bayathandana laba bantu, it's not out of duty or title. Kwakho ke nabanye abaye babhala uba Makhumalo is punching the air right now. Inoba ke nje bakufakwe ezi pictures sikaMayeni notata Musa Mseleku bonwabile. Babe ke bebhala ke nabanye uba ubaba Mseleku kunye nobambo lwakhe. Iba njalo ke bethunani, naxa befake omnye uwife ifans zakhe bezawuthi gqizibhala izinto zigxeka abanye okanye zenyusa lo okanye zisithi kuthandwa yena more. And ke ukumna I was thinking if utata Musa Mseleku mhlambi ke masithi begula nyani, asikayazi nobunyani balonto leba wayegula besesibhedlele, bekungafanelanga ba uchitha ixesha elininzi kwamangwabe, ngoba kaloku unesi ngumangwabe, so bekufanele ba uspend isikhathi esininzi okanye upha ubased kwamangwabe. And understand umangwabe uyaphangela but ke kaloku uyabuya emsebenzini okusalayo, so bekufanele ba ebe kwanesi azoneswa. So ke abantu batsho bethulana njengoba nibona ke ndinifundela ezi comments zabo on social media kuthiwa hey tata Musa Mseleku uske waspenda ixesha elininzi kwaMayeni. Khanikhe nitsho kinina ke uba nicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.